Изеннер, пазох сірернең хада Тадархан танктар ойынында даа сірернең хада. Но алай ба Сибдей Том, кем мині пілче іди, я. Тадархан. Пасчам пазох хакас тілінең, ӱн тадар табан. А хакас тілінең ноға пасчам, ну, пір саринаң ӱр ойнабадым пу ойынны. Ӱр ойнабаан соонда хайди-да сағынмарғам, а пасха ойыннарда хайди-да таллап кӧрерге тус кирек, а мында кӧмес-кӧмес піліглепчеткенде хатабох пу ойынға кірдім, я, пір кварталҷа ойнабадым, 3 ай исче. Кирек, пазымда кӧмес-кӧмес алыс партыр, я, алызығлар пол партырлар. Амды че, ойын парча, ойын хала парған. Пу ойынның тӧстегҷілері постарының бизнестарын ит парчалар, я, белорустар тигі кирек, белорусский рандом орыстап чоохтаза. А мин тадар табан мында Тадархан никтің ойынын алып алып мында. Тадар идеязын, тадар сағызын кӧдір парчам. Хакас табан. Мин хаҷан даа кибеліс пасхан полғам. Мин хакаспын, хынза тадарбын, хоорайда адым ползын чарир. Че мағаа 200, кічіг палабын, ӱзінҷізі чӱс чылға мин нооза ир. Хайдағ-да андағ арах кибелістер минің полған, но ӧӧн сағызы анда хакас чонның цивилизациязы, культуразы, сағызы, пӧгіні, морсынызы, тадар тілі хоостыра, тадар тархыны, хайдағ-да мындағ идеялар пастыра, я, пілініс пастыра, чӱрексініс пастыра алза, тадарлар, хакастар, ол наа піліністіг, наа оңдайлығ, наа чӱрексістіг кічіг дее полза, че чон. Ол сағысты мин алы хайди-да пас кӧрген полғам кибеліс чыындызын. Иң пір чазы Великая степь полған. Анда пу сӧстер полған минің. Но ӧӧн сағызы хайдағ, хакас чон ам на ӱр ниместе тӧреен чон. 100 чыл чылы піске, я. А ам на тӧреен чонның, я, ам на тӧреен паланың пар, орыстап чоохтаза, перспективы роста, хайди аны тіпчелер, я. Ӧсчең хылии пар, сағыс алынҷаң хайдағ-да оңдай пар, я. Этнос чіли, килкім чон чіли нимес, а сағыс чіли, килкім сағыс чіли. Чон-то пістің ох кӧп нимес, сан пастыра алза. Че сағыс хоостыра кӧрзе, о, пірееде сағынчам, хакас чонның сағызын піди істезіп, піреезі тоғыс пасчаң полза, я, мындағ істезігліг тоғыс. Мировоззрение современных хакасов орыстап алза, я. Анда піди ағаның нимелер тапличіктер, а. Істезігҷілер. Мына андағ хайдағ-да сағыстаң мин мында кӧмес-кӧмес тадарлапчам, я. Тадар теен сӧсті хайди-да алнына пірееде аларға сағынчам. Турарға сағынчам тадар сӧстің алнына чізе. Так, мында чё-то мин ойлап чӧрчем, ойлап чӧрчем, а. Так. Не пробел тіпче. Вот и ясно. Вот таса. Пір атыснаң мині шалыбысты. Онча КВ-2. Че, піс мында оңдай чох. Оңдай чох ойын ойнап турза. Мында, ам, мин кӧрем, мына пу КВ-85 танкты. Хандыра танкыҷах. Вот пу тадар сӧзі ӱчӱн хайди-да турызарға сағынчам, я, аннаңар тадарлапчам мында, пу ойында. А ниме теені тадар сӧс? Мында Фейсбукта Людмила Костякова Игорь Леонидович Кызласовтың видеозын сығарыбысхан, анда хакас сӧстеңер чоохтап парчалар. Анаң хайди-да пу тадар сӧсті хакас чонның съездінде хайди-да аны, хайди аны орта чоохтаҷаң. Тадар чонның съездін чох идерге кӱстенчелер пу сала хазахтар чізе, тадар тілін пілбинчеткен улус тадар сӧстің тузазын хайди-да чаабыс тӱсірчелер и чоохтапчалар сағыс. Тадар теені ол мындағ хайдағ-да хул полған осхас сӧстің тиңней тӱзірібізерге сағынчалар. Аны пу залынҷа хайди-да пичелімске мин ол кирекке. Нӧс тадар теені хул полғаны теені тіп. Ікінҷілепске, ма, яснап чоохтаза, Владислав Михайлович Торосов хакас съездінде ол сағысты чарлапсхан, орыстап піди тіпскен: мы должны называть себя хакасы, а тадар — это термин такой, типа там, ну, пілбинчем, хайди-да хул сӧстің, я, это рабский термин или чернь, вот. Ну, пір сӧснең хайди-да аны сӧклепскен. А мин чуртас тооза позымны тадар кізі тіп аданып, я, чуртас тооза пазох чоохтапчам. Тадар тілінең чоохтас, сыбыратчам, тіпчем, пірезінең ада танысчатсам, тадарзың ба? Сурапчам мин. Ты хакас, анзы орыс тілінең. А тадарзың ба? Мин пурнада. Син хакассың ба? Мин сурбинчам, мин сурапчам, тадарзың ба? Анаң, я, тадар, хакас полтыр, алай пасха тілде, я. Вот ол тадар сӧстің ирткен чылларның тузазы хайдағ даа полза, аны іди чоохтирлар пір тархынҷылар, я, тархын істесчеткен кізілер. Ікінҷілері піди тирлер, хайзы даа постарының орта тӧстеглерін табарлар ла. Ну, кӧрімге алза, мин ам тадар сӧстің алнын алчатхан кізі чіли полып, я, кӧрімге, хайдағ тӧстеглер мин таап алғам тадар сӧстің ӱчӱн. Кӧрімге алза, Алишер Навои 1441 чылда тӧреен кізі, я, 1441 чылда, пазох таң полыпчам, 15-ҷі век, анда дох тадар тілін пілҷең кізі полтыр ол. Аннаңар искен и чоохтанҷаң полтыр. Тадар тілі мӧӧт осхас татлығ тіл. Вот хулларның тілін, ниме, чарабаннарның тілін мӧӧт осхас татлығ ол. Пілбинчем, алынҷа хуллар чоохтасхан тіл пар низе, ну, кӧрімге алза. Но, я, хул мындағ тілнең чоохтасча, а пиглер пасха тілнең, я. Андағ тіллер пар низе, мин, ну, хайди-да тархын чолларымда андағ нимеге тыңнап чорбаам. Ну, хазналарда андағ нимелер пар, ну, кӧрімге алза, орыстар хазнада полған, я. Франция тілін ӱгреніп алғаннар Санкт-Петербург туста, андағы хыйғалар, я, француз тіп сыхханнар, я, ой, піди, анзы-мынзы. А хазах тілінде это язык мужиков, рабов, иди пол сыхханнар. А Пушкин алғанда орыс тілін кӧдірібіскен. И ол аны иди кӧдірібіскен. Ал орыс тілін ниме салбасха кӱстенген кізілер тым парғаннар. Ну, анаң орыс тілі хазна тілі пол парғаннар, пол парған. А тадар тілін хайди-да иди, я, ниме салбин, я, сала хазахтар. Сала хазахтар, пазох чоохтапчам, тадар тілін ниме салбин, язык рабов, язык черни тіп парчалар, я. Осханах сағынчам, хайдағ ниме полысты ол, а? Пазох ол ар топ-точно, ортаң осханах тим, топ-точно ол французтар тілінең хыйға асырапчатхан пу Санкт-Петербургтағы мындағ, ну, дворяннар, аны оларға тирге кирек, я. Ну, олар же: «Чё нам говорить на языке черни? Зачем? Нам на французском мы будем говорить». Ам сала хазахтар: «А чё нам тадар тілі какой-то? Мы на русском языке будем писать все великие творения». Иди хайди-да полча пу сала хазахтар. Тадар сӧсті ниме салбин. Ноға тиді кирек, Пушкин чіли поларға кирек. И мин аны арта сағынчам. Тадар тілін ӧӧр кӧдіріп, хакас тілін, хакас оңдайын, хакас тілін, чоохтапчам, пазох, хакас чонның тілін, тадар тілін ӧӧр кӧдіріп, я, чоохтан парчам ана мында мин. Тадарлапчам, хайди тіңер. Хайди хынза иди тіңер, сӧклеңер, сӧклебеңер. Пу минің тадар тілім пу. Торосовтар, Владислав Михайловичтар, пасхалардаң, ну, ниме даа тізіннер меге мында. Хайди дее сӧклезіннер. Арағлы кирем пірдее чоғыл ол киректі. Ну да, идеология суслапчазыннар, политика итсіннер анда. Тадар сӧстең тоғыр, я. Че, тадар сӧстең алнын алчам. Пазох. Алишер Навои 15 векте тадар тілін сіліг тіл чіли тиңнестірҷең. А мынаң андар ікінҷізі. Британский энциклопедияларда бритиштер, я, Тартария карталарын сухлап салғаннар. Пістің чирлер мында, ол британский энциклопедияларда толдыра таңмалар пар. Анда адалча Тартария. Великая Тартария, орыс тіліне тілбестезе. Ӱс ал полды мин тігі таңмадаң. 16 вектең пасти 18 векке читіре. Пілчезер, ол Великая Тартария теен ниме анда пар. Анаң ол сӧсті хайди олаңай сығар тастабызарға, ниме теені, ноға ол сӧс анда халып парған. Анаң Московская Тартария. Ол сӧстең тузаланғаннар Москвадағы орыс чоны, Московиядағы орыс чоны, я. 2 век артых тее чуртаан сӧс карталарда. Ла нимес ол, ол сынында чуртаан сӧс. Аны хайди идерге? Ол чернь теені бе? Чох. А мында или пілдістіг нооза. Пу Сибирь, пістің чирлер ӱстӱнҷе чуртаан чоннарны пір сӧснең адап, ну, тадарлар тіҷеңнер, я, татары тіҷеңнер, я, ол мындағ. Пір ол аймах пасха чоннар чуртааннар ол туста, пу чирлерде че пір сӧснең оларны адаҷаңнар татары. Иди сизінчем, иди сизінчем, я. Ну, пӱӱнгі туста ам адапчалар тюрктар. Пір сӧснең тюрк тіллерінең пір оңдайлығ тілге тӧӧй чоннарны адапчалар пір сӧснең тюрктар, алай славяннар, я. Кӧрімге алза. Славяннар, тюрктар. Славяннарға аймах пасха чоннар кірчелер, этностар. Идӧк тюрктарға аймах пасха чоннар кірчелер. Идӧк тадарларға Тартария чирлерінде аймах пасха чоннар чуртаҷаңнар. Че ол тадар сӧс ол туста полған, аны піди кинетін сығар тастап ползаң. Анаң тіпчелер, вот ол тадар сӧс, аны орыстар піске ағыл килгеннер. Мин сағынчам пасха. Чиңгис хан тузында тадар сӧс теені полған, аны чоохтапча Абрар Каримуллин, татары сӧсті, татар чонның историязын, сӧстің тузазын істескен кізі, ол чоохтапча. Чиңгис хан татар чонның тоғыры, ол туста, ну, род, племя тирге чарир, я. Ол Чиңгис ханның ӱлгӱзіне кірерге хынминчатхан чонның, чон татарлар полғаннар ол туста. Оларны пар омадын сабысча, оларны чох итче. Анаң ноға монголо-татарское нашествие тіп, я. Ол орыс чон позы аны сағын полбаан за сӧсті чізе. Ол чон килген, и олар тӧстеп салғаннар. Олар пу чирлерді чаалап, я, Евразия чирлерін чаалап, Алтын Орда тіп, аның хазназын пӱдір салғаннар. Алтын Орданың чингизидтер пілдістіг, я. Ну, Чингис ханның империязы илбек полған, Алтын Орда оларның пірсі, я. Анаң ол Алтын Орданың соонда халған хазна, ол орыстар аны илеміскеннер, я. Ол адалысхан Тартария. Мына аның, мына хайди пу тадар сӧзі тилче пістің тархынға. Аны чох ит полбассың, ол пар ниме, карталарда киріл парған, я. И тіпсегі, что тадарлар олар хуллар, я. Тіпсегі тюрктер олар хуллар, алай ба россияннар хуллар. Ол пір логика, мында пасха пірдеезі ниме чоғыл. Тадарлар хуллар, алай чернь, я. Ну, идӧк тюрктер чернь пол парча, я. И россияннар чернь, славяннар идӧк пол парча. Ну, логиказы мында, вот, хайдағ-да андағ ырах нимес. Аннаңар саназа, вот, пу тадар сӧстің сын тархынын сынап чоохтаза, ам даа толдыра істескені чоғыл, істезіглер, мин сағынчам, ам даа поларлар, олар килерлер алнында, я, кем-де ол сӧсті алып, оңдайлы істессе, мин сағынчам, анда хынығ нимелер кӧп табыларға чарир. Мына вот аннаңар мин пу тадар теен ӱчӱн сӧстең турчам, аннаңар мин Тадар хан полчам пу ойында. Пілдістіг ноға, я. Тадар теені ол пурунғыдаң, хаҷан пурунғыдаң читкен пеер сӧс. Я. Ол мында мині пір табан алғыстап парча. Хай кирегіне мин аны мында кӧмес-кӧмес ӱгредерге сағынып турчам. Хайда махтапча. Хай, мин ағаа пазып сидім тек. Мына вот нимедір ол тадар сӧс. Тадар сӧсті минің чӱреемде ӧдір полбассар, пірдеезі ӧдір полбас аны, хайди дее сӧклеңер, ну да ниме тіңер, а мин тадар ханзым, мин тадар табанзым, Сибдей Том, тадар чонның кизегі, я. Ну, хакассым пӱӱнгі туста. Хакас теені ниме теені? Ол политэтоним, ну, орта чоохтазам, я, ол политикада кирексімніг сӧс. Политика чолларында. Ну, кӧрімге алза, Хакасская республика. Ана ол юрлицо. Хакас ол юрлицо, иди тіпчезің. Тадар ол минің хылынзым, ол минің чӱрегім. Ну, я, пасха чоннарға тигірек кемзі сурзалар, ты кто, сурчалар зе, ты кто? Хакас. Хакас теені ол Хакасия республикада чуртапчатхан кізіні таңмалапчатхан термин. Ам кӧрімге алза, орыстар даа постарын чіли, а, я хакас, ну, Виктор Михайлович Зимин позын я хакас тіпче, и орта чоохтапча, ол сынап орта чоохтапча, ноға ол Хакасия республиканың чуртағҷызы чіли позын таңмалапча, я хакас. Орыстар, хакасские спортсмены были там-то, там-то. Хакасские спортсмены теенде ол тадар спортсменнері нимес, ол Хакас республиканың спортсменнері. Алай хакасские труженики теені ол Хакас республиканың тоғынҷыларын таныхтапча. Алай хакасские врачи тізе ол Хакас республиканың юрлицоның тоғынҷылары. А хакасские учителя ол Хакасия республиканың юрлицоның тоғынҷылары. Анда орыстар поларлар, анда аймах пасха этнос чоны. Ол хакас ам айлан парған политэтонимге. Че тадар теені ол этника, ол этностың ады, ол чонның ады. Ол политэтоним нимес. Мының алнында ол полған политэтоним, сынап та Тартария полҷаң, я. Пӱӱнгі туста ол политэтоним адал парған, чоннарның аттарына сил парған. Хазан тадарлары, я. Анаң, ну, піс тадарларзыбыс, я. Анаң даа пасха тадарлар, олар хала парғаннар иди политэтоним чіли. Ам хайди хакас сӧс айланча политэтонимге, я, идӧк тадар сӧс піс ам иди идіп алғабыс. Ну, пілдістіг. Мында сағынчам, ікінҷілес кӧп чоғыл. Ам сала хазахтар. Сала хазахтар, я. Кемнер олар сала хазахтар? Сала хазахтар ол тадар сӧске хынминчеткен кізілер. Ноға олар хынминчелер тадар сӧске? Олар тілнің тузазын пілбинчелер, и олар чӱрексіністерін пілбинчелер, я. Тадар сӧстің чӱрексінізін олар чӱректі албааннар, чӱрекке албаан кізілер, оларға пасхазы чоғыл. Тадар, тадер, татар, ну, олар ол сӧклес сӧзі чіли пілдірче. И аннаңар олар ол сӧстің ӱчӱн чӱрекке хаппаанза, а чӱрекке хаппаан ниме олар хаҷан даа алнын албастар. На, нимедір ол тадар. А мин чӱрекке хапхан кізі, мин тадарғаннаң чӧрчем нооза. Мині мында лахтыр полбассар. Аймах пасха идеологиялардаң, я. Ну, ниме дее тіңер мағаа, хайди дее мині сӱклеңер, я. Хул тізе хулдаңар, я, чернь, не чернь, мағаа пасхазы чоғыл. Пасханах. Ағырин ползар, ай, тохта, тохта, тохта. Так, тохта, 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 дара, тохта, блин. Мына нимедір ол хакастар. Ну вот, тадар. Мин ам сағынчам, кибелістер, иптіг оңдай полза, кибелістер пазарым. Тадарған адынаң, Тадарған кӧрізінең, я, хакас нимес, Тадарған. Ам хакастар прайзы полча, мында астыхчаң ниме чоғыл, я. А мин тадар кізі чіли пазарым. Аны ӧӧн тадар сағыснаң, тадар чӱрексіністең, я. Тадар кӧріснең, тадар морсынызынаң, прай тадар сӧс. Тирең кӧдірем. Хайди даа полза Тадарған поларым. Мин полам Тадархан. Кем ӱйетче, ол сӧстең ӱйетсін, а мин Тадарған. Вот иди хайди-да. Иди-да вот піди. Че, нимезі, амды кӧмес ойын кирегіне хоостас кӧрерге нооза. Хайди-да пу танкамның орыстап чоохтаза, дулазы, дуланы тадарлап хайди даа полар. Анда полҷаң. Где-то полҷаң. А, ат полбадаң. Ат полбадаң. Ох, ястыр сахтапчам уже. Шал килді. Ладно. Я. Ілҷірбелерімні мында хосханға, ёштың аның. Вова Шафранский шалысты мині. Че, пасха ойындары. Топлат кӧріңер. Амох кізі сахта поларға кирек, мынзын амох ангарзар ызыпсыннар, и піс анда даа. На танкымаң шалызыбыс. Че. Танкымаң шалысчабыс, танкымаң ойнасчабыс. Хакас тілі. Хакас тілі. Хакас тілін кӧріңер ам хайди. Идіп аларға чарир. Идіп аларға чарир. Хакас тілі, а хакас ол амғы орыстарда даа тигі чарир, Хакасия республика чуртапчатхан орыстар. Вот. Хакасский язык, хакасский язык. Или язык хакаса, орыстап чоохтаза. Ну, хакасский язык пілдістіг, я. Хакасский язык, хакасский язык. К хакасскому языку относятся два языка в республике. Это русский язык и хакасский языки. А мин дее чоохтанарға чарир, и пірдее талазығ чох полар. Хакас республиканың тілі, орыстап, тадарлап чоохтаза. Ікі тіл, орыс тілі паза хакас тілі. А вот хакасский язык, язык Республики Хакасия. Анда ікі тіл, орыс паза тадар тілі. Вот хайди-да иди пол парча, хакасский язык тіл теен сӧстің тузазы иди пол парча, я, хакасский язык. Хакасские энергетики, хакасские предприниматели, хакасские врачи, ну, хакасские мало ли что там, кто проживает в Республике Хакасия. А что, если республику ликвидируют? Орыстап чоохтаза, я. Ну, чох итіпсілер Хакас республиказын, Хакасия чох пол парды. Ниме полар? Хакасский язык чох пол парар, хакасский врачтар чох пол парарлар, и хакасский учительлер тоже чох пол парарлар. А халар, тадар тілі хала парар. Тадар тілі халар. Халар кибелістер. Ну, пӱӱнгі тусны тигі хакас тілінең пасхан кибелістер, я. Ну, ойын пазынаң чоохтанчатхан чіли пілдірче, я. Пӱӱнгі туста сағам хакас тілі тізе пірдезе, сағам тіпчем, ол Хакас Республиканың тілі. Сағам худайбанаң андағ ниме чоғыл. Хакас тілі ол хакас тілі. Тадар тілі ол тадар тілі. Че тадар тілі тізең, мында астыхчаң ма, арығ ла, пірдее чоғыл, а. О, пірдее чоғыл. Тадар ползаң, тадар ла, тіпчем мин. Хынчабын аны чоохтанарға. Хакас ползаң, хазах та. Іштігі-тігі килзең. Хакас ползаң, хазах та, тадар ползаң, тадар ла. Вот иди пол парча. Пір саринаң пасчам пу видеоны, кемге пасчам аны? Ну, позыма пасчам, пілдістіг, за позым. Истер, мына 10 чыл ирт парза, кӧрімге алза. Позым, позым хазых кибіртіг полза, я. 10 чыл ирт парған соонаң истерім, хайдағ пол параҷахтарда мин мында пол параҷам. Хайдағ сағызахтарда мин мында, я, чарыхха сығарға кӱстенчем, я. На, піди. Эх, ястыра, ох, сосхызым чаа мин. Мындағ иптіг, эй, тохта. Эх, шалчазы идрит. Ағырин, ағырин, уш, тур, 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 ағырин, ағырин, тихо, тихо, ну, еш, хайлан. Ах! Пробитие. О, аңзазыпча пісте, о, антығзы, о, олар тоже аңзалар. Олар тоже аңзалар. Олар даа аңзалар, тирге. Ӧӧн тадар тілінең чоохтанза, олар даа аңзалар, чоохтанарға кирек нооза. Мині шалдылар, а, вот трусливое стадо. Сӱкле кӧрчелер мында. Чоохтабы даа чізе. Тохтар чаа. Че, чалғар аны, ой, ёштың аны хоттас. Хоттас мині имелепстілер аманда, ой, язвалар. А мин ікі табаны чал полғам так-то. Че. Мының мындар ойын парчадыр. Танктарның пір саринаң ойнирға чӧпсінчем нимезінең. Ну, кӧнік парғам. А ікінҷізі, кізі пірееде, кізі арғас нимес, сынап чоохтаза. Ол кізі мизі, я, ол чайаанның арғасха салып парған ниме, кізі посты сағындырарға итсе, кізінің энергиязы парча, артых энергия. Сағынарға итсе, энергия парча. Вот, кем аны пілбинче, піліңер. А сағынарға итпинчзе, а мис хайди салып парған. Вот, я, хыйға кізі ол хаҷан даа сағынча. Кӧп сағынча, хығырча, аны-мыны итче. А хаҷан кізі тынанча, ол кізі мизі, позының мизін тынандырарға сағынча, ол вот мындағ оңдайнаң тынандырча. Пу мистің тынанчатханы, пу арғас оңдайы, компьютер ойыннары тіпчезер. Че, хайди мис мында тынанча. Ну, эмоциялар, я. Кізінің идіглиинің системазы тіпчем. Мында ойын пазында иділчеткен нимелер, я. Хайди аны орта чоохтап ползаң, ястыраның арны. Сӧстер читпинче, вот, ниме мында. хомзыныстығ. Но пір сӧснең піди дее кирек. Ойын ойнапчатса, кізі тынанча. Че минің мизі мында арғастардаң. Пасха арғастар минің хыримда сала алғым архивте тоғынча, махтанмазам, ноға. Программаны пазар иде итсе, піди чізе, анда мисті тоғындырарға кирек. Пу программаларны ӱгреніп аларға итсе, мис тоғынарға кирек. А хаҷан олаңай ла кізі ойнапча, анда, ну, идӧк программаны ӱгреніп аларға кирек, я, че анаң андар паза интеллект ӧспинче. Кізі навыктар ал полча, я, танктардаң андар-мындар чӱгӱртегі кнопка піди пазарға, анзы-мынзы, анаң интеллект тохтап парча. Че хоза хакас тілінең, тадар тілінең чоохтанып, прай пу нимені апарарға итсе, мында интеллект кирек. Кӧрімге алза, кізі ойнапча нооза, я. Аның аразында хайдағ-да ниме чоохтанарға кирек. А чоохтанарға итсе, хайдағ-да сӧстер пӱдізін, я, санға алып, аны хайди-да тибіредерге кирек. Ол пір саринаң чоохтаза, мында мис піди тыңна хайди типс, я. Тыңна ниме, мындағ пилен сағыстығ ниме нимес, иди тирбіс, хайди минің тайҷым чоохтанҷаң, пилен сағыстығ. Мында пилен сағыс чоғыл, мында сағысты сыбыра полған на ситуацияға хоостыра тіл аймастырарға кирек. Сағыс аймастырарға кирек. И сӧстер палғалыстырарға кирек. Ол ам хакаснаң, я. А хакаснаң пістің таа чоохтанарға хынминчабыс нооза. А мин кӱстенчем чоохтанарға. Мында аннаңар кӧмес-кӧмес мис тоғызы парча, айларғас ниме кӧп ле нимес. Мин мында чоохтапчам, сағынчалар, позымның сағызымны. Чох. Мин хығырып алғам мында ӱр ниместе Сергей Савельев теен мис істесчеткен кізінің тоғызы хоостыра чоохтап парчам. Ол істезіг иткен мистеңер, я, мистің сағысчаң оңдайларынаңар, и анда хынығ нимелер чоохтапча. Но кем пілбинче, аның интервьюзын хығырып алыңар. Интернетте табыларға чарир, пір сӧснең чоохтаза. Сергей Савельев. Сағынчатхан кізілер, олар хаҷан даа кӧп нимес. Піди толдыразынаң артых тик, кӱннең кӱнге одырып, я, мистің парчан ресурстарын сығарарға кӱстенчеткен кізі, ол кӧп нимес. Тігі анчых. А, мин анам шаларым идӧк. Оттас. Ёштың. Хамағынаң шалды, мин аны пірдее чох пулғадым, я. Мына, ам шалды мин аны. А дальше люктың шалыбызарға башнядағы че. Сосха. Давай, лап-лап шалдың. Эк, тистің ме, сосха? Че, мин сині ам шалыбызам, марғызаң шалыбызам, марғызаң. Тем же. Готов. Марғызаң шалыбызам. Эй, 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 эй. Мині шалыбызах че. Артаҷахтарның ойнирға чарабас, ниме салбин. Олар даа шалза, чалчалар, ам тігі айназа мині. Мында хадар полбазын. Мында чуртас кӧмес ле хала парды. Чазынзаң кирек, пу тураҷах кистіне. Я, че. Че. Ох, хайран минің танкым. Чадап чылчаң оза, чадап ла тыннығ мында. Хосханах. А, шалызар парбассың. Пеер кил, пеер кил, пеер кил, кил, кил. Кил, кил, пеер кил, ноға килбинчезің? Пеер сых, сых пеер. Кӧрче мині. Алыстырыбызим дее. Ол даа табан анда. Кӧмес, кӧмес. Хай, чағынып кӧрим дее. Ол табан даа хорыхча нооза. Оң сариндағы 67 ташка полза мағаа, полза мағаа, ёштың аны. Так, ол даа мин, аха. Маңзырабыстым мында мин. Маңзырабыстым. Ағар, тохта, тігде, тігде полтыр нооза, тігде, тігде, тігде. Шалыбыстылар аны. Че тігзін ам имелібізібіс піс а. Ол даа мин анда хадар полбазын пірее чирде мында. Сейчас, секунда, кӧмес. Мин мында разведчик полчам. Че, мині шалза шалыбызар, анаң пасхалары. Аха, я, тігде полтыр. Че. Чарытпызарға тіп сағынчатхам. Ну, чарытпызарға теені светляктар, мында андағ танктар пар, чарытхыҷахтар. А тігілер килеңде аны шалыбызарға киректір. Я, имелібістілер. Че. Че, мында піс уттыбысхабыс, иди полза. Уха. Хай, кӧрімзим дее, минің анда кӧні канал пар че. Кӧні канал. Эфирде 40 минутаға чағын ойнап читірдім мин. 1 час чанда ойнап аларым неке. 1 часха читіре. Анаң тохтабызарым. Тадар табан тадарлап тур, тадар табан хакастап тур. Тадар табанның ады Тадархан. Хакасхан. Тадархан, Хакасхан. Тадархан, Хакасхан. Тадарханның искен тапсағлары, піріктірілген тапсағлары Хакасханның хыринда хайға артых истілче. Хакасхан. Тадархан. Тадарханның там Д, Р. тапсағларда хайди-да мындағ толдыра сыңырус оңдайлығ, а хакас, хайди-да хакас хысча. Мындағ. Ох, чазы чалды ма. Чазы парды, я, я. Ай, сыхсаң, я. Че, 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 че. Нимес, сых, сых пеер алдар. Ну, кеме ізігізін, кирек чоғыл. Ам чӱгӱрер бе, чох па, тігзер алдыра. Пісте мында 10 ат парирлар. Ӱс саннаң. 10 ат чаалар нооза пісте. Піс мында оттыр саларға итчебіс таң. Алай хайди полчабыс. Ой, ёш. Хайда тӱс пирзең, Кромвель? Хосханах. Ам чалғызаан, чалғызим мында. М? Мині олар чалыбызарлар. Вот еш, Кромвель, полыс мағаа. Кром, Хром, хайдар син чалыбыстың? Вот сосха. Оттас. Иккелең мині мында нытчалар. Сосха. Вот ястыр. Че, хайди тирзің зе, чуртас андағ нооза, хайда-да утчазың, хайда-да утырчазың. Піс анаң андар кӧрілербіс, кем ниме мында тынча. Че? Ой, ястыр, мин сағынғам. Орта чыхлап пирер. Че, сығыбызып сары. Ниме пасчалар мында? Чон. Тадарлапча чон. Хайа. Пу танкыбысты мында ызылат кӧрерлер тек. Пу халғанҷы ойыны полар неке. Паза тохтадарға кирек полар минің мындағы тілбірезіктерімні, тілбірезіктерімні. Мында ойнапчалар кӧбізін сизінгенде палалар. Минус хыс. Магиканнар. 53 частығ. Аламдар даа оннар кӧп чоғыл. Че, андағ даа полза. Ызылатыс парчабыс. Пу ойыннарны алза, компьютер ойыннарын алза, чаза пӱӱнгі туста орыстап чоохтаза салам, примитивный ам даа синдезібіспіс, а хаҷан полза мындағ кізілер ол синге чааласпин прай пітіг полып чит полза, о, анда компьютерлер ойыннары аймағы кізі позына илбек ит полар. И сын танкылар чаалазарлар, олар. Сын танкылар ит поларлар, и чаалазарлар, ойын пазында чаалазарлар. Анаң хайди-да вот, ну, чӧргіс чӧрерлер олар даа, атса олар, может, мындағ резинкаларнаң атызарлар, краскаларнаң, я. Танкылар, краскалар ит поларлар. Ахныға, тіпчем пазох. Чон андағ ниме зе ол. Хайдағ даа ниме идерге итсе, кізі мизі же итчең ниме, кізі мизі ол саринаң туртухчаң ниме нимес ол. Мында мин разведка полчатхан тіпчем таң. Таң, ну не. Хайы, хозғанах. Кемге шалдарыс ноға анда? Так, ай. Ой, ёш. Хайдаң кӧр полған а мині? Хайдағ анчых. Суғзар пасчыхтаң мині кӧр полған ырахтаң. Хай, тис кӧрим дее мындартын. Чалғызаан хылыбырдым. Ах, чалғызлар. Ӧтір полбадым, язба пірдеезін. Че хосханах турған ойынға алим. Пірее ойын уттығ мынза ястырның аны. 6000 салковый. Так, мында минің 2 миллион 1 100 000 кӱмӱс ахча нимес ле халды, хай пір ойын ойнапчам мында. Анаң танк пірее алып аларым пірее орынға. Сын ахчалар полған, хайдағаннар полысха. О. Сын ахча чыхтырға мин ойнаан ползам, хайдағ хандыр поларҷых. А піреелері сын ахчаларға ойнапчалар анда. Че, мин мында ортазындабын. Ам тігі тағ пазынзар чалт кӧрчең, таң тіп сағынып одырчам. Анда чартых полып ойнап кӧрерге, светляк тіпчелер орыстап. Ай, пу даа хандар охшашын полбазын, не пу іккелең чізе. Че, паралар а. Эй, эй, хайдар син анда чӱгӱр парзың, ой, шарта. Исет полба мында мағаа. Аха, тағ пазынзар ышасчыхханда мынар полтыр пу сынап та, оларның соонҷа. Но, ёштың анаң мында. Шал, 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 ёштың анаң. Хоттас. На, асыхчаң даа чоғыл мында. Е. А мында мағаа ӱр халбады. Тиіспістім, а, мындағ киліспеен операциядаң соонаң, я, тис кӧрерге, пасха чирзер чазынзаға, анаң андартын тӱкӱрінербіс. Оңдай полза. А то піди ле чох иттерібізерге хынығ чоғыл ноға-да. Чазын аларға кирек, хайдар-да, хайдар чазын алҷаңза. Оттас. Чазын алдым мин, конечно. Иптеп ле мында орнығ полған полғам, ох, хайынчыхтар шалыстылар мині, ястырлар. Че, пасха ойын ойнирға. Хай, мына, чох, мына ойнабассым пу. Айлағ ахча кӧп. Хорачытхан танка. Мынызына. КВ-85. Хандыра танка чох. Ойнирға сестіг. Одырта салзаң, мында хайди тіпчелер. Плюста хала парчазың. Плюс хакас тілінең хайди поларҷых на? Тадарлап чізе. Хакастап, тадарлап, хакастап, хакастап, тадарлап. Плюс. Пу плюстың ара чоох парыбысханда, ноға-да ӱр ниместегі математиктернең талазығ. Минің пол парған, миніңче, математикада плюс теен ол чир ибіркізін, чир-чайаанын саба хылынып, піліп кирген, саба нимес, минус, саба хылых пілініс кирген оңдай. Чир-чайаанда минустар чоғыл. Ну, ол условный ниме, хайди орыстап тіпчелер, я, таңма. Сынында минус теен ниме чоғыл, ноль чоғыл ох, чуртаста ноль чоғыл. Андағ ниме полбинча, ол объективно орыстап чоохтаза, абсолютная пустота теен термин, я. Андағ ниме чуртаста чоғыл. Ну, кем пілбинче, философтар талазарлар мында, хыйғаларын саларлар, че абсолютная пустота пар тіпчеткен философтарны, ну, чурт чайаанда пар тіпчеткен философтар. Термин чіли нимес, а чайаан салған мындағ оңнағ чіли пар тіпчеткен философтар, я. Мин ол философтарны айастығ, сынап чоохтаза. Азына даа айастығ, ноға ол философтар нимес, олар читіре сағын полбинчатхан терминологтар. Паза даа пасха сӧстең чоохтап полбаспын оларны мин. Вот минус теен ниме, ол, мин пая сағыс чох, хыйға сырыбызарға иткен пазох. Вот сынап, математиканаң айғасхан ползам, мин саңай пасха математика пас салчам. Мына математика. И прай ол символларны, минус символларны мин андартын алып чыхсам. Уравнениелернең прай чох ит чыхсам, минус теен. Ит салчам вычитание, минус нимес. Сымбал яштаның. Иште. Хоттас. Шалып алдым за мин. Ис анда турча тіп сағындым. Пасха танка полтыр. Хозанах мин дее чалғызаан турчам, что ли? Чӱгӱр парыбыстым чых. Хоттас тиспей, аш хайдар. Шалдырдың ма піске? Паза сыхпассың, сыхсаң, алып аларзың. Так, бронязын чох полбинчам мин аны. Вот так вот. Че, читі пистік. Аха. Піс мында алнына сыхчаң, оңдайға сыхчатхан чіли пілдірчедір. Че, 8-6-лығ. 8-6 тудалар, а тудалар, тудалар пу. Пу ойын пазын 9-6, че, 9-7. Че, паралар ам. Хосханах 9-8, но ястырының аның. Чеелігде, чееліглерді хайди хырарға кирек анда. Шотный хайди тіпчелер, английский тілнең шот, короткий, я. Хысхыртырған танкаҷах. Че, тігізін мында шаларға кирек, а. Аха, шалдырчабыс аны. Тігі дее шалды аны. А мынзын имейлерге хайди-да кирек. Анда тігде. Аха, тігіне одыр салған. Так, шалдырыс піс аны нимес. Аха, ікӧлең халдылар даа, піс ікӧлең дее сірерні тоғынзабыс. Но, че, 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 че. Че, табаннар, шалалар, а. Вот. Ойын пазы пісти полды. Че, мынаң мин тохтадим пу киректі. Кем кӧрген, искен, алғыс ползын, я. Че, сірернең хада полған ойында Тадархан пазы. Тоғасханҷа.